Oke sahabat, sekarang saya berada di Pelabuhan Cikidang Pangandaran. Bisa kita lihat sekarang ombak di Pelabuhan Cikidang Pangandaran ini sangat tinggi dan kita bisa merasakan angin yang berhembus di pinggir pantai ini sekarang sangat berhembus, sangat kencang, dan ini mengakibatkan nelayan-nelayan yang ingin pergi melaut mengurungkan dulu niatnya karena demi keselamatannya, karena dengan cuaca seperti ini ditakutkan membahayakan keselamatan dari nelayan tersebut. Dan dikabarkan beberapa hari yang lalu juga sempat terjadi insiden di mana nelayan itu mati mesinnya di tengah laut, tapi tidak ada hal yang perlu dikhawatirkan karena tidak ada korban jiwa dan alhamdulillah nelayan tersebut selamat. Sampai saya lemah. Oke, demikian saya melaporkan dari Pelabuhan Cikidang Pangandaran. Dengan adanya cuaca seperti ini, mohon untuk menjadi himbauan kepada semuanya agar tidak bermain dulu di pantai. Terima kasih.